Hello, hai. Ini ang barang bujina bagai kau sanai. Sini hasteni bebak raja, bebak proja, sipai, tai jotono sengkrak ini jikone simi kotor jotono. Ane kakak mama dara takung bukung nuang jotono sanai. Norok nagi kaham kai wan subaji. Norok ni bagai ang hamya naya, kaham no nayo. Norok sian bagai hamya nayo. Abo serai noran bagai hamya nayo. Abo ang tak tek kaisa kok sanai. 19 tarik nukna bala norok thanai 2025. 19 tarik 2025 abo hai kalai. Jodin ane kok brok do phabo. Borok lak borok burung gangkai. Ang 5 bosor khondiya. 5 bosor khonya bunyo ang diabetes khlairenai. Omo guarantee. Abo kai ang diabetes khlairenai. Norane kok brok do politics party go. Borok burung lak kuti khairi gangkai abo hai kalai. Ang diabetes success khlairenai 5 bosor se khonya. 5 bosor khonya bunyang success khlairenai. Amne bagai ang kok sai tong ane obono true. Dong je pono khlai tong de nong abo kai ingya khlai de ai pono ang kai abon bagai ang kai angya bagai no support khaya magana samung khlai lap kai magana mane magana rang mano mai mano abono ya samung khaimang theta ora mai rawai tone ga সময় মতে সময়রা অঙ্ক খাওয়াইতে সালিয়া বাটে ভাই বাটে মাঝে সিউই থাকা এই আমাহাই ঠিক মন বাগে না কেমন দুসি লিয়া জায়গাও চিনি যেটা প্রেসিডেন্ট বব কিসা সিটিং খাইজা মাহাই নংকা বানা কোন সালিয়া আর যদি না আন কোনো কোনো গাঙ্গাই করে বইতো খাইবাদে borok do bawska 19 tarik na ke account lao je borok burung ka an political party ba borok burung ka no bisi 5 bosor khoniya manthai mande nai abon ran kok samono puju sakang kai ana flow khlai mano laigri mano tai kaisa abono no nasi nanya ba kok brok obai ke lak borok mano kuti borok mano kono mungsa saya kre sao norok si o jagani sintir prani hafar sense khlanya ringya abahawa borong me abahawa sense na aprun chengyok nai kok brok do bhalo angle